Dumba azivisa nje kamnandi xa esithi umphathi inkqubo wawo umphathi inkqubo wami inkqubo le yam kodwa ndingekhoyo ke ontutha ngokwabo ngoku kule program umphathi inkqubo wami andikubulele ke nangoku uziqonde xa bebulela abakubali ngowabo ngowami so ubuso wami ke namhlanje mandikubulele kakhulu kona izicwangciso zezethu izigqibo zihlanga sentla besinganqwena kona uba le service ingabinde kodwa kuthi kuba umuntu ungcwatywa kube kanye angaphinda ngcwatywe service bende ngenxa yaloo nto ndiyashiya ke mphathi inkqubo bakhona abantu baya ezingcwabeni and ndishona kwezi sifihlo bakhona bengayanga ukwenza enye into beyongcwaba qha bengaleqi indawo qha bayongcwaba bayisifile bengaphakama isithethi sokukhula sithi besikhula sobe bathula uthele silibazisa nje kube ngaphakama umbutho wo awuyalibazisa emveni kweservice mazi bakayanga ndawo qha emveni koba kohlukana apho uzawungcwama kwesinye isifihlo esizawuba khona because bakhona abo bantu banje sinabanceda ke lihlobo labantu elikhoyo mhlawumbe njengoba sibanyamezele ngongcwama nabo zikhona indaba sinyamezele ngazo esikela ukwazi besibakhalazela bethulana noba ndiyanqwena uthetha ixesha elide kodwa kuzokwazeka njengomfundisi umfundisi enye zezinto azifundiswayo kuba xa uzawufundisa kufuneka ujonge nexesha eli ujonge noba kunini yazi mama aphila ahambile kodwa ama aphila ayaxhasa awade afikelele incakasana kulaa ndawo amele ufika kuyo uye wabone ngoba umuntu alulume nje kube kanye atshozele uqoma Thixo lijike kufutshane aliyanga apho belimele ukuze libe liyakhona mandithethe nje izinto ezimbini ndifundile izwi sithandazeni bawungolothi sambeni ngibulele ke panel ngoba inyamezele elixesha ndiyathanda kuyibulela lenhlanganisela yasesifihlweni bodata befundisi siyahlekwa ngabantu ngongavani sizinkonzo ukuthi bakuthunywe kuba ungolothi ndithi mina ngendawo kulonto ndiye ndibulele ke xa sithe sathathe lo gxathu loba sihlangane siqhubele inkonzo ikapheli ke sayigqibezela phaya emadlakeni mandithi kuwe mama Torho nabantwana notata nonke uxolweni Torho ngokumkakatata sorry bene option ke ndakhetha kanti ndizikhandile bongolothi yoba ndize apha ekhaya izolo ndiqhube umthandazo wekhaya nabo ukuze ndithethe ithuba elide ndakhetha kukonelisela icala kuba ndifuna uba namhlanje ndithi xa ndilapha ndingalaqazi bawudumba bethile ke ngolonto ngoba ixesha lam ngoku yilanto abantu abadlala ibhola abathi injury time akukho lula ke uhlanganisa intshumayelo abashumayeli bawuyazi loo nto nge-injury time uyabhuda neverses ngenxa kusoyika ixesha kodwa kulaa ncwadi ka-Isaya ngesahluko samashumi mane kananto ulela amazwi kulaa vesi yamashumi mathathu sicela ufunda nabayifumeneyo inhloko yendaba phakathi kungangamshaphu kaThixo ithi kulaa vesi yamashumi mathathu namadoda angatyhafa adinwe khoma nabafana baqhubeke bawe ke bona abathembele kuYehova baya kuhlaziyeka emandleni banyuke ngamaphiko njengeenkozi bayagidima bangadinwa bahambe bangatyhafi Nkosi mayisikelelwe ukufunda kwezulayo lingekathethwa ngoku ade abuye uYesu amen indekele vesi kona ndicela uba nani xa nifike emakhaya ze nizifundele nani bantwana bakatata xa nifumana ithuba nizifundele ndawuthetha into zibe mbini ngayo utata sithandazeni sambeni ndiyane ndithande uba sohlukane sisajongana ingathi xa ndihamba apha edolophini umntu nangu lo ngoba le nkonzo njengoba ibiqhuba nje babini abantu eyiphume nabo lo ngumbhexeshi
nalona ungumfundisi. Inkosi ke uxolo mayibongwe. Andizolibazisa ke mhlawumbe ndakwenza inyoba yoba ndathi uNtutha ndithathe ezi skeletons zale nto zayithetha ndizirane apha kuni ukwenzela abantu bathi le nto bendingakhange ndifikelele kuyo bayibone babe ndizawuthini babe ndifikelele. U-Isaya ubhala le ncwadi ebhalela abantu bakowabo abaseBhabhiloni. Nawukhumbula abashumayeli ba xa kuthinjwa apha ngezantsi kolwathimbo lwesibini, ikhomanda yomkhosi kaNebukadneza yathi xa ifika phaa yathi ayizuthatha wonke umuntu okwesibini, yathatha laa nto esingathi yi-cream yelizwe, le nto ndiyibukeleyo apha kweli khaya namhlanje. Yathatha bonke abantu babalulekileyo, iimongameli, amagqwetha, yathatha bonke aba bantu babalulekileyo, town planners, ntoni, yamka nabo, yashiya bashiyayo, ibashiya ukuze bagade amasimi. Le nto icelwa ngutata uba yenziwe apha ngezantsi apha, kuba kwakulinyiwe. Nawukhumbula uba amasimi abo ayelinyiwe ethume kakuhle. Wemka ke nabo bantu ohlala nabo phaya, bathi ke xa befika phaya bawuNtutha ndihlale phantsi, bafika phaya kuprofethwa. Abaprofeta babethetha phaa bebaxokisa bathi kubo, hlala uzinza apha ngoba uThixo wenu unamandla, uzanikhupha kamsinya apha ikhawuleze nihambe. Xolweni torho madumba, uThixo uzanomeleza ngale meko. uThixo uyakwenza ukuba naleni into idlule. Bathi xa behleli phaya kumnandi, kuphofu kukubi anditsho. Bamane bethenjiswa uba iphelile ixesha lenu apha lizawugoduka. Kodwa yahamba iminyaka. Kwathi xa ingamashumi-7 behleli phaya, yatshintsha intetha. Kwavela umntana apha ozelelwe phaya ogama linguProto Isaiah. Lona othi xa esichaza athi ngomnyaka wokufa kakumkani Uziya yena wayibona inkosi. Yena wavela esithi ngoku xelela aba bantu bangalinge balaqaza kule ndawo bakuyo, bokhe imizi, bavule amathambo, bafuye imfuyo, ngoba uThixo akakacingi nocinga ngabo, kube babonile uba abothukanga nangenxa yothinjwa kwabo. Kwavela u-Isaya lokuqala esitsho lo othi uzobala kwesahluko, ngoba niyamazi mani bashumayeli ngale nto ndithethayo, usuka kwisahluko sokuqala uyotsho kwisahluko sama-39 sizawubhalelwa phaya nguProto Isaiah. Athi xa ekhothama yena ungene lona umprofeti wesibini. Basiyavumelana make siyithathe njengefani le nto yakwa-Isaiah ukuze nikwazi ukunilandela. Wangena omnye ogama linguDutero Isaiah, wangena yena wabhala kwesahluko sama-40. Kwisahluko sakhe sokuqala ebhala uthi xa ithetha nabantu bakhe athi, ningandilinganisa nantoni ndilingane nayo, ningandifanisa nantoni ndifane nayo. Kodwa athi xa igqiba athi namadodana angatyhafa adinwe, nabafana bakhubeke bawe, kodwa bona abathembela kuYehova bayahlaziyeka emandleni. Uthi banyuka njengokhozi bangadinwa, bayakugidima bahambe bangatyhafi. Utsho lo mbhali xa ibhalela abantu bakwabo, sizawuhambani bethunani. Emveni koba etshilo lo mprofeti kuyabonakala oba ikhona into engahambi kakuhle apha, ikhona into engamnandanga kolu hlanga lwamaSirayeli. Lo mbhali azama ukuqondana nayo, endiqonda uba mhlawumbi uzama ukulungisa into ethi izinto zonke nani niyazazi nezindlu ezi ziba nalo ixesha loba ntle zibukeke, kodwa kuthi ngenxa yohamba kwexesha zisuke zibe mbi emehlweni ethu. Kudingeke into yoba ezo zinto zihlaziywe. Ngenxa yaloo nto ke kuvele namazwi athi noba umntu emveni koba kurenoveyithiwe athi ayijikela athi kuyabonakala uba indlu kabani ihlaziyiwe, kube jonga indlela eyiyo emveni koba ike yaphathaphana. Lo mbhali uphakama namazwi ethemba, family yalapha ekhaya,
kubantu abanento ababeyijongile kodwa ngenxa yohamba kwexesha batshintsha indlela abayijonge ngayo ngenxa yokwenzeka kwezinto batshintsha nendlela abayibuka ngayo phambili phaya uThixo ebeyinto enhle kubo ede bathi xa bethetha ngoThixo bathi bona uThixo uthi xa ethetha ngabo athi uIsrayeli ulikhaya lengoma kaYehova bathi xa bethetha ngoYehova uThixo kodwa kule ndawo ngokuba kuyo bathi befuna ugoduka kodwa uthaba lungakwazi ubagodusa yenza lento uThixo lo wabo bangamboni ngohlobo ebebekade bembona ngalo kumathuba angaphambili uthi ke lo mphali kubo abantu abamthembileyo uYehova bayahlaziwa emandleni bamila impiko njengokhosi baphaphazele bangadinwa ngoba into ebalulekileyo ukuba uthi xa uhlelwe zizinto kwetha amandla ukhangela umuntu onokuhlaziya ngicela ukutsho kuni family ndithi ukuba zininzi ke izinto zithethwa yile vesi uzekeliswa apha ngabafana hey sibhele 10 minutes ngisabulisa uzekeliswa ngabafana apha baphathi bami sizothandaza uzekeliswa ngabafana lo mbhalo onamzekelo wokuqala uthi nokuba amadodana abafana bangadinwa batyhafa yazi baxa kusizwa apha kule ndawo bakuyo kwaxa kufike emlanjeni eGebhari kuba umkhosi wamaSirayeli ngaphambili kwi-forefront yawo bekuba ngabafana bebaba ngabafana babangaphambili kwaxa kusizwa apha elithindweni abafana babulawa emlanjeni eGebhari bathi benyuke lapha kwilizwe loThixo banyuka umkhosi wabo uhlakazekile ungasahambi ngohlobo lwabo lo mbhali ka ebammeleza uthi noba abafana ninabo noba utata ninaye kodwa ubani mthembile uYehova uzamhlaziyo utsho lo mbhali ka ezikelisa athi okwesibini sicela okwesibini uzekelisa ngokhosi uzekelisa ngokhosi akukho umuntu ongalaziyo ukhosi ila isipendelo ba ukhona umuntu ongalaziyo ukhosi kuba nexesha loba njengoba lusidlubomu lube nexesha lomka phakathi kwendawo oluzingela kuzo luyohlala eluweni luhleli phaya lumane luzibethekisa umlomo ematyeni kuba lizama ukuzihlaziya lilungiselela ixesha elizayo ukhosi luphila ubomi obunjalo ngoba lumke luyohlala phaya ukuze kulo uvuthululeke intsima ezindala uzokwazi uhlumisa impintsima ezintsha luhleli phaya lulola amazipho khona ukuze ipraise zalo lizokwazi ukuzibamba lo mbhalo ubalula lonto okwesibini sizothandaza athi bawumile amaphiko njengokhosi bazimile amaphiko njengokhosi okwangoku akucaci into family yamaduma kodwa isithembiso esilinikwa lelizwi loba nizamila amaphiko njengokhosi kodwa lamaphiko azumila nje azawumila kuba nimthembile uThixo ukutsho ke family dize uba yamthemba uThixo uzawunidlulisa kule meko uba ithemba lenu likuThixo athi umbhali bonke abathembela kuye abadaniswa ngoba bonke abamthembile uThixo unendawo abakhupha kuyo ndicela ukutsho kunani family ndithi uThixo uzaniweza kule meko kodwa into ayidingayo kuni kuba nimthembe uThixo ayidingayo uThixo kuba nimthembe uTimothy othi babawo sizohlala phansi uTimothy othi kuba kokudla kwethu bomi silinde ithemba elinoyolo nembonakaliso yobuqaqawuli obuzawuza kuthi kuba abathembela kuYehova bayahlazeka bamila amaphiko njengokhosi uyabona ke manihlale phansi kodwa ndithi kuni family ndithi kuni lo mbhali wayengaxoki lo mbhali uThixo wayezabahlaziya ulothetha ibahlaziya kwesasahluko sama-50 ulothetha ibahlaziya phaya kwesasahluko wanento ethi ingalo kaYehova ithile kubanina athi ewe thina besiba ungobangezelwayo besiba kungogonyamelo inkosi eqolo ayibe
xa ufika kula kwesasahluko 53 side sithi phaya yena ngokwakhe wavuma wakhandaniswa wazithoba akawuvula umlomo wakhe ngenxa sitho sasahluko sitho sasahluko wathi xa ezobahlaziya wavuma uba kwimo yomuntu and wakhandaniswa wazithoba enjengemvu ephambi kwabacebi bayo. Ithi ke xa igqibezela ithi kuba evumele lonto yoba azobahlaziya uYehova wamtyumza laniswa naboni ingcwaba lakhe kube samkele evumele into yoba azobahlaziya. Uzazonihlaziya nani mama nabantwana? Uzazonihlaziya enxa ezonihlaziya akazulibizele eqaleni. Xa ezonihlaziya uzanihlaziya phambi kwabantu bebelibona likhandelekile kubuhlungu ezinhliziyweni. Xa enihlaziya uzanihlaziya phambi kwabo bantu. Ngoba waxa ezohlaziya imfama, waxa ezohlaziya imfama yaxa iphakama yachova yawa imfama. Kodwa xa ihlaziya wathi kwaba bantu ebebeyiwisile wathi izanaye wathi ukwenza lonto wamfaka udaka emehlweni wabona. Ngoba xa ezohlaziya uYesu uzawusebenzisa ezi zinto zikhoyo ezihlaziya nina family lapha ekhaya. Uzamhlaziya uThixo akazumyeka, uzamhlaziya uThixo. Xa ilihlaziya bazawuthi besahleka xa ilihlaziya kodwa fike anikhuphe kwezizinto. Zenilindeke ngoba uzazonihlaziya uThixo. Cela tata usithi